Bilten Milye Lazournen pour sa Vandredi 15 Septanm, bonn apremidi. Parey labitid, vwala bann pwen prensipal. Travayer Labank Komersyal e Lotorite Park e Zarden, SPGA, in zwenn ansanm ozordi pour anmas salte kot sours delo Kas Dan, Morne Blanc, e la profite pour demann dimoun pour pa zet salte dan sa landrwa. Minister Ledikasyon avek sipor Nasyon Ini in organiz premye some lo ledikasyon lazenes avek bi ganny kontribisyon an se ki konsern sanzman dan ledikasyon. E lo kote enternasyonal, resers i kontinyen Ayiti pour rod bann dimoun ki ankor manke apre ki en danm ti kase laba. Nou aprezan vwar bann detay. En group travayer Labank Komersyal Sesel avek lasistans serten travayer Lotorite Park e Zarden, SPGA, in fer travay volonter kot sours delo Kas Dan, Morne Blanc ozordi. E la zot ti pe anmas bann salte ki dimoun i zete dan sa landrwa. Zot in profite pour demann dimoun pour pa zet salte dan sa landrwa, enkli osi en rezerv. Latas sa bann travayer pa'n enn ki'n fasil, anvi letan nyaze e landrwa i glise. Me sa pa'n anpes zot akonpli lobzektif zot misyon pour netway sa landrwa kot serten dimoun pe zet diferan kalite salte. Menm landrwa kot zot vin rod delo ki sorti dan sours Kas Dan pour zot bwar. Pa fer premye fwa ki travayer Labank Komersyal Sesel i fer bann travay volonter pour ede kit lanvironnman prop. Sa fwa si, en kenzenn travayer sa labank in zwenn ansanm avek travayer Lotorite Park e Zarden, SPGA, pour netway anba miray kot sours delo Kas Dan, Morne Blanc. Stephanie Marie i zofisye ansarz marketing e relasyon piblik kot Labank Komersyal. E nou travay ansanm avek SPGA pour nou kapab ed zot dan zot demars pour kanpanny netway lanvironnman, bann diferan sit ki ganny idantifye. E ozordi nou'n vin netway Kas Dan, en landrwa kot bokou dimoun i vin ranpli zot boutey delo. Me selman ki nou remarke se bokou dimoun i litter, zot zet bokou salte lot kote semen. E nou, nou ti a kontan lans en lapel avek bann dimoun, olye zet zot salte dan lanvironnman, ti a pli meyer si zot zet zot salte dan en bin. Reprezantan Lotorite Park e Zarden, Ronnie Gabriel, i demann piblik pour pran zot responsabilite e aret zet salte dan sa landrwa e lezot landrwa osi. Get bann kalite salte ki zot in tire anba miray. Parmi bann salte, i parey ou pe war la, i batri loto, i annan plizyer ankor bann lezot salte ki reprezantan SPGA pou koz avek nou lo la. Sa i rezilta ki nou'n kapab dir nou'n achieve ozordi. I annan en bon pe boutey, dimoun i pran zot boutey, zot zete, boutey ki zot in vin avek. Akoz isi pa vann la, napa laboutik pour dir vann boutey. So, zot vini, dan plas pran zot boutey ki kekfwa in perse, al avek, ki zot fer, zot anvoy lot kote. So, sa pratik in ler pour nou arete. Konnen, in ler pour nou kapab et konsyan ki sa bann salte koumsa, i pa dekonpoze dan lanatir. I se en hazard pour lizye, e parey la nou dan en national park. Bann dimoun ki vin la, zis annou protez nou lanvironnman. Protez nou lanvironnman! Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal in zwenn avek lakonpannyen IDC pour ganny en pli bon apersi bann travay lenvestisman e plan sa lakonpannyen gouvernman. Sa i dan kad en seri vizit e rankont ki sa komite pe fer avek bann lakonpannyen gouvernman apre plizyer prezantasyon. Chairman FPAC, Sebastien Pillay, i dir ki aparaman IDC in kontinyen progrese okour bann lannen. Ki nou pe remarke pour dir performans IDC over time in kontinyen improve son performans finansyel, akoz i annan lenvestisman sibstansyel. Be ler ou pe koz sa bann lenvestisman, i osi poz en risk, akoz si en sel kou sa i sorti dan lekonomi, i pou annan en lenpak. So, ozordi IDC i annan en sif dafer ki pe apros menm 1 bilyon roupi. E sa i enportan, i signifikan parmi bann state-owned enterprises. I montre pour dir potansyel growth bann public enterprises, me at the same time nou bezwen careful ki bann antite piblik pa vin tro gro, ki apre zot pa allow sekter prive pour kontinyen devlope. Minister Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in donn son langazman pour Minister Ledikasyon etabli en platform pour donn bann zenn pour kontribye dan desizyon o size ledikasyon. Minis Valentin ti pe koz kot premye some ledikasyon lazenes ki'n organize avek sipor Nasyon Ini. Sa some lo ledikasyon lazenes pe fer kot site Mont Fleuri. Minis Valentin in dir ki ziska prezan, desizyon lo ledikasyon in ganny formile dan en perspektiv adilt. Me la in ariv ler pour pran en lot lapros. I annan en kantite konversasyon ki nou anvi fer avek bann etidyan. Nou pou rod sa striktir pour nou fer sa arive. Me malgre tou, nou pou bezwen realis dan sa vizyon, enkli etidyan dan bann desizyon ledikasyon. I pran en letan kot lavwa bann etidyan e lavwa bann adilt pou difere. Parey ki adilt i souvandfwa i difere dan zot lavwa. Nou ekspekte ki bann zenn osi pou difere antre zot. Sa i en keksoz enportan dan diskisyon. E sirman nou ava anmenn tou largiman lo latab e nou a rod en larmonizasyon dan bann diferans. Dan son rankont sa semenn, Konsey Minis in aprouv en polisi endistriyel nasyonal. Lobzektif sa nouvo polisi se pour ankouraz transformasyon ekonomik soutenab e kree plis loportinite lanplwa. Vis Prezidan Ahmed Afif in dir ki sa polisi endistriyel pou osi ede ogmant e diversifye lekonomi pei. Lezot pei otour nou, zot osi zot pe devlope. E i annan serten lendistri kot nou pou annan en lavantaz, pou annan serten kot nou napa en lavantaz, kekfwa prodiksyon, selman nou kapab annan en lavantaz spesifik ek Sesel, par egzanp. Tou dimoun, i annan bokou pei ki fer ronm, lalkol dan lemonn. Me Takamaka Bay, ozordi, atraver son brand, son kalite ki li prodwi son ronm, i enn parmi bann meyer dan lemonn. Alor, petet sa i en landrwa, en niche spesifik kot Seselwa in fer sikse. E alor nou krwar ozordi, enn bann landrwa kot Seselwa petet i kapab fer sikse, se valer azoute lo bann keksoz ki ou kapab azout valer lo la Sesel. So, nou krwar pour dir se sa bann fason ki nou kapab kree job Sesel. E par egzanp, en lot ki pe vin ase enportan, se bann sistenm ki prodwi lenerzi renouvlab, oubyen i sov delo, i konserv plis delo, bann fason konstri ki fer ou depans mwens, etsetera. Tousala se bann pti keksoz ki nou devret ankouraze, i azout valer. Lendistri touris ozordi, i anmenn deviz. Me selman souvandfwa nou tande pour dir zot pa pe kapab depans ase Sesel parski napa nanryen pour depans lo la. Alor, sa en landrwa ki petet nou devret promouvwar. Alor, sa polisi endistriyel li, i pou regard sa moman letan kot ou ete, e i dir kwa ki Sesel i devret al ladan, ankouraze pour nou kontinyen kree job, pour nou kontinyen anmenn deviz, pour nou kontinyen anmenn transformasyon ekonomik Sesel. Ozordi, le 15 Septanm, i Lazournen Lademokrasi. Pour sa lokazyon, i annan plizyer lezot lorganizasyon e antite ki'n anvoy mesaz. Sa biro, Komisyon Eleksyon, Ombudsman e LDS, tou avek lanfaz mete lo partisipasyon zenn dan bann diferan devwar sivik pour asir en gouvernman pei dan lademokrasi. Sa anliny avek tenm sa lannen ki Empowering the Next Generation. Komisyon Eleksyon in souliny lenportans partisipasyon zenn pour fer avanse lademokrasi dan pei, kot zenn i ganny ankouraze e ganny bann lankadreman neseser pour partisip dan politik. Chairman sa komisyon i dir ki partisipasyon zenn dan politik e eleksyon i tre enportan akoz i promouvwar langazman sivik ki ede enspir zot pour vin bann dirizan e osi devlop bann kalite dirizan. Komisyon Eleksyon i dir ki i reste angaze dan son zefor pour ankouraz plis zenn partisip dan eleksyon e lezot aktivite elektoral. I dir letan nou donn bann zenn sa pouvwar, sa i le sel fason pour garanti ki pei i kontinyen ganny gouvernen dan en fason demokratik. Komisyon Eleksyon i alor demann bann zenn pour vin devan e partisipe e anmenmtan zwir zot bann drwa e responsabilite ki garanti dan Konstitisyon pei. Touzour anliny avek tenm Lazournen Demokrasi sa lannen, Empowering the Next Generation, Ombudsman Nicole Tirant-Girardi i dir ki le 18 Zen 1993, pep Seselwa ti vot an faver Konstitisyon Trwazyenm Repiblik e an fezan sa, zot ti fer en swa konsyan ki kalite gouvernman ki zot anvi. I dir ki zot ti swazir en sistenm demokratik kot tou pouvwar i sorti kot lepep. I dir ki ler nou pe mazin lo tenm sa lazournen, i enportan pour mazin lartik 24 Konstitisyon lo nou drwa fondamantal pour partisip dan gouvernman. Ombudsman i dir pour donn bagaz sa prosen zenerasyon, nou bezwen pres avek bann zenn e fer remarke ki demokrasi i kapab fleri selman si nou montre nou bann zenn ki mannyer sa ki lepep i anvi ganny eksprimen libreman atraver prosesis elektoral ki lib e zis, ki determin sistenm politik, ekonomik, sosyal e kiltirel ki plis dimoun i swazir. E LDS i dir i rekonnet distans ki nou'n arive ansanm konman en nasyon e aplodi sak endividi e group ki'n kontribye dan sa traze pour fer nou pei ganny rekonnet konman en demokrasi modern e menm en legzanp dan bokou lenstans, par egzanp dan pasasyon pouvwar apre eleksyon zeneral an 2020. LDS i dir ki konman parti politik o pouvwar ki'n ranport eleksyon anba tenm Sesel pour tou son zanfan, sa slogan ganny swazir avek lentansyon pour avans nou demokrasi. LDS i oule ki tou Seselwa, depi zanfan ziska adilt, i pran son responsabilite anver son prop lekor, son fanmir, lakominote e pei o serye. I demann sakenn de nou pour desarz nou responsabilite konman en sitwayen parey lartik 40 nou Konstitisyon i demann nou. Se avek nouvel an bref ki mon termin bilten milye lazournen pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv, kontinyen pas en bon lafen lazournen e en bon wikenn.